Ҫак эрнере халӑха пулӑшу паракан центрсемпе учрежденисем те дистанци мелӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Аслӑ ӑрури ҫынсене ытларах пенси фончӗн ӗҫӗ-хӗлӗ кӑсӑклантарать. Хушма тӳлев, справка илесси е тата ытти сӑлтавпа, калӑпӑр, амӑшӗн капиталӗпе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйту сиксе тухсан та пенси фончӗн клиент службине пырас умӗн маларах электронлӑ формӑпа е хӗрӳ линипе 64 91 14 номерпе шӑнкӑравласа ҫырӑнмалла. Уйрӑмах ӑнлантарса памалли ыйтусем пулсассӑн е пенси хӑҫан панине пӗлес килет пулсассӑн, паллах, пенси фончӗн клиент службине пымалла мар. Ӑна ӗнтӗ контакт-центрта та пӗлме пулать, районти горячей линипе те пӗлме пулать ӗнтӗ. Пенсисене банксем урлӑ илекеннисене мартӑн 27-мӗшӗнчех куҫарса патӑмӑр, апрелӗн 15-мӗш числи таринче. Пенсине почта урлӑ илсе тӑракансем ҫак укҫана малтанласа палӑртнӑ йӗркепе илӗҫ. Аслӑ ӑрури ҫынсен почта уйрӑмӗсене кайса чӑрманмалла та мар. Палӑртнӑ кун почтальонсем хӑйсемех килсе пенси укҫипе тивӗҫтерӗҫ. Унсӑр пуҫне килтех коммуналлӑ пулӑшушӑн укҫа тӳлеме, иккӗмӗш ҫур ҫулшӑн хаҫат-журнал ҫырӑнма та пултарӗҫ. Ҫамрӑксен вара электронлӑ мелпе усӑ курса хӑйсен ыйтӑвӗсене тивӗҫтерме май пур. Посылка е ҫыру ямалла-и, ҫак ӗҫе часрах пурнӑҫлас тесен интернет уҫлӑхӗнче посылка ҫинчен калакан кирлӗ информацие ҫырмалла. Унтан тинех почта уйрӑмне утмалла. Анчах пуш уйӑхӗн 30-мӗшӗнчен пуҫласа ака уйӑхӗн 1-мӗшӗччен почта уйрӑмӗсенче ҫынсене йышӑнмаҫҫӗ. Налук служби те паянтан пуҫласа ака уйӑхӗн 3-мӗшӗччен укҫа тӳлеме килекенсене йышӑнмӗ. Ҫапах кӑсӑклантаракан ыйтусене дистанци мелӗпе татса пама пулӗ. Налук службин сайтӗнче кашниех харпӑр хӑйӗн кабинетне кӗме пултарать. Унта кирек хӑш кун та, кирек хӑш вӑхӑтра та электронлӑ майпа пулӑшу илме май пур. Социаллӑ страховани тытӑмӗ те дистанци мелӗпех ӗҫлӗ. Заявлени ҫырмалла-и е пӗр-пӗр документ памалла-и, ҫакна кашниех Госуслуги портал урлӑ е социаллӑ страховани тытӑмӗн сайтӗнче харпӑр хӑйӗн кабинетне кӗрсе пурнӑҫлама пултарать. Ҫитес вӑхӑтра тупӑш ҫинчен е тӳленӗ пособи ҫинчен справка илмелле пулсан электронлӑ почтӑпа усӑ курма та пулать. Ыйтусем ҫуралсан вӗсене хӗрӳ линире 30 39 00 номерпе уҫӑмлатса парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Андрей Шоклев.